gira gutinya Imana muri wewe, gira kubaha Imana muri wewe. Imana ntizohindura principe yayo. Ise umva ibyo yashinze nta n'ikintu na kimwe. N'ijambo ry'Imana rirabivuga ngo nta n'urunyugutu rumwe ruzova ku ijambo Imana yivugiye. Hariho abariko barahindura Bibiliya, hariko bariko barahindura amategeko y'Imana, ariko umva Imana ibyo ntibiyikanga. Haleluya. Imana ntibiyikanga. Nibahindura bahindukize, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo aravumwe umuntu azokura urudome rumwe muri ryahemutswe n'Uhoraho. Bakunzi bahora CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze twishire mu biganza by'Uhoraho. Imana y'ububasha, wowe vyagiye ahera cyane, wowe Mwami Imana ubona bose abari mu isi, kuko atana kimwe gishuye mu nyonga zawe. Turanezerewe Mwami Imana kutwongeye uyu munsi mushasha, uyu munsi udasa n'iyindi minsi, kuko uyu munsi utigeze kubaho kandi utazokongera kubaho ukundi. Rero nje ngushimira Mana ko naka kanya keza duhaye kukuganira ijambo ryawe, utari kure yacu twegereye, kuko we nta nari mutera umugongo abaza bakurondera. Ni nako wabivuze, kutazokwigera uhemukira bawe na rimwe, ariko uzobana nabo gushika ku mpera y'isi. Kandi waravuze ko nitwagutera umugongo nawe uzotureka. Ariko ngushimira ko wewe wuzuye imbabazi n'urukundo, abakugarutse ko bose ubategeye ibiganza kugira ngo bagirire neza. Ushimwe rero kandi wubahwe kuri Imana idukunda kandi katwitaho muri gato na kanini. Icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Ndanezerewe kandi ko Imana isuye kutwongera kanya keza nkaka ngo tuganire ijambo ry'Imana. Rero ijambo Imana yampaye kubaganiriza uyu munsi riravuga yuko ibyago byose tubona mu isi nuko abantu twagararije Imana. Imana si itera umugongo abantu, ariko iyo umuntu ateye umugongo Imana irarindira. Haleluya. Imana yaduhaye uburenganzira bwo guhitamo ikibi n'iciza. Imana idufashe. Rero iyo umuntu ahisemwo bibi, Imana iravuga ati sawa, irakureka. Aho uzoshakira guhindukira, Imana iracateza ibiganza. Haleluya. Imana iracateza ibiganza, iracafise imbabazi zidukwiriye twese. Haleluya. Reka rero dusome turabe ingene abantu bagararije Imana, bituma Imana ireka abantu, kandi uyu munsi tukaba turiko turasiragoringa kubera kutubaha Imana. Dusome mu Baroma igice ni cyambere, turasoma kuva ku murongo wa 18 dushikane ku murongo wa 24. Ukugabitanya kwabo mu isi. Ishavu ry'Imana ryarahishuwe rivuye mu ijuru, igishavurira ukutayubaha kw'abantu kose n'ukugabitanya. Banyikirisha ukuri ukugabitanya kwabo. Kuko ibyo umuntu yomenya vy'Imana byerekanwa muri bo, Imana ariyo yabiberetse. Kuko ibitaboneka vyayo nivyo bushobozi bwayo, budashira n'ubumana bwayo, bubonwa neza uhereye ku kuremwa kw'isi, bimenyekanishwa n'ivyo yaremye, kugira ngo ntibagire ico bireguza. Kuko bamenye Imana ntibayubahe nk'Imana, ntibayishime, ariko bacitse abayumvira iby'ubusa. Imitima yabo y'imburabwenge icura umuzimagiza. Biyise abanyabwenge bacika ibipfu. Icubahiro c'Imana idapfa baragikaba no gusenga ibishushanyo bisa n'umuntu apfa. Ivyo ibiguruka, ivy'ibigenza amaguru ane, n'ivy'ibikwega inda hasi. Nico catumye Imana ibaheba ngo bakore ibiteye isoni, bumvire ivy'imitima yabo yifuza, bonone imibiri yabo. Amen.
murumvise yuko abantu bagararije Imana, hanyuma Imana igira iki? Imana iba kure y'abantu. Haleluya. Ubundi Imana irema isi ikarema n'abantu, yari yabaremye byose bimeze neza. Haleluya. Yari yaremye ibintu byose bimeze neza, ariko kubera ukubwabitanya k'umwana w'umuntu, Imana iba kure yiwe. Haleluya. Naho Imana yagize imbabazi igatanga umwana wayo Yesu Kristo ngo aze gucungura abantu, murabona ko n'uyu munsi hariho abatamwizera, kandi nibo benshi. Haleluya. Nibo benshi batizera umwana wayo. Ugasanga abantu aho gusenga Imana umuremyi w'ijuru n'isi, bakizera n'umwana wayo Yesu Kristo yatumye mu isi kugira ngo aze kurokora abari mu isi bose, bakizera ngo biki? Bakizera ibintu byaremwe n'Imana. Haleluya. Kuko ngaha twabonye ngo bakizera ibishushanyo, bagafukamira ibishushanyo. Haleluya. Mu kintu kibaho kibabaza umutima w'Imana ni ugukubitira igifukamiro ikintu cyose cyaremwe nayo. Haleluya. Haleluya. Ikintu cyaremwe nayo abantu bakakikubita imbere. Twarabonye ko abanyisirayeli babonye amakuba menshi kubera iki? Kubera bimuye Imana bakimika ibigirwamana. Haleluya. Rero n'uyu munsi abana b'abantu turakizera ibintazi, turakizera Imana zakoze n'iminwe y'abana b'abantu. Haleluya. Ngo ishavu ry'Imana ryarahishuwe rivuye mu ijuru. Igishavurira ukutayubaha kw'abantu kose no kugabitanya. Urumva Imana irashavurira abantu. Hari aho abantu bavuga ngo Imana ngo kubera yatanze Kristo ngo ibintu byose byararangiye, nta Imana ntishavurira abantu, nta gihano, oya ngo imbabazi zayo ngo zaratanzwe. Umva hari abavuga ngo imbabazi ngo za Kristo ngo zirahari, ngo zo muri kahise nakubona kazoza. Umbe ikiri jambo rishaka kuvuga, iri jambo rishaka kuvuga yuko imbabazi z'Imana, haleluya, imbabazi z'Imana ku muntu wese agomba guhinduka zirahari. Haleluya. Haleluya. Imbabazi z'Imana ku muntu agomba guhinduka zirahari. Mugabo igihe wowe ugenda gukora ibyaha uzi ngo hariho imbabazi, ibyo sivyo. Haleluya. Ibyo sivyo. Harabazi Imana ntihana, Imana irahana. N'ijambo ry'Imana rirabitubwiye ngo ishavu ry'Imana ryarahishuwe. Mwabyumvise? Ryarahishuwe. Erega hari igihe Imana yemere nyamabaka bakubera ibigabitanyo by'abantu. Haleluya. Kubera Imana irashaka kukwihanganira, Imana ikagutuma ko bahanuzi, Imana ikavuga mu ijambo ryayo, Imana ikakubwira ariko ukagarariza. Hama Imana ikavuga ati reka mpagarare ndabireke. Haleluya. Haleluya. Ariko imbabazi z'Imana zirahari ku muntu wese azikeneye. Haleluya. Ntishobora kuziguha utazigomba, utazisabye. Haleluya. Kandi umuntu mu gusaba imbabazi nuko abarokonesa ikosa yakoze. Imana idufashe. Haleluya. Ngo banyikirisha ukuri ukugabitanya kwabo. Umuntu akishigikira mu makosa, kandi akaronka n'ijambo ry'Imana rishigikira amakosa yiwe. Urumva n'ikindi jambo riko rivuga ngo banyikirisha ukuri ukugabitanya kwabo. Haleluya. Bakarondera ijambo risiga amakosa bariko barakora. Ariko ijambo ry'Imana ntirihinduka. Imana ntihinduka. Haleluya. N'ijambo ryayo ntirihinduka. Uyu munsi abantu bo kwandika ibyo bashaka, bo kwizera ibyo bagomba, ariko iyavuze, haleluya, iyavuze ntihinduka, iyavuze ntiyihindukiza. Haleluya. Ngo iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo rishitse. Haleluya. Niwakora ibyaha uzohanwa. Haleluya. Niwakora ibyaha uzohanwa, ariko niwasaba imbabazi Imana izoziguha. Kuko uyu munsi iracicaye ku ntebe y'ikigongo, ntiricara ku ntebe y'imanza. Rero abantu banyikisha iki? Ukuri ukugabitanya kwabo. Kandi benshi babikora babizi. Babikora babizi. Ariko Imana ibyo ntibiyikanga. Haleluya. Imana ntibiyikanga. Ukugororoka n'inyungu yawe. Haleluya. Na hari inyungu y'Imana mugabo inyungu ikomeye iri kuri wewe. Kuko Imana yaravuze ngo naho abari mu isi yose atoyihimbaza, ngo yohagurutsa amabuye agahimbaza Imana. Haleluya.
rero umuvyeyi iyo abonye umwana we agororotse aranezerwa, n'Imana iyo ibona umwana wayo agororotse iranezerwa. Haleluya, haleluya. Ngo kuko ivyo umuntu yomenya vy'Imana vyerekanwa muri bo, Imana ariyo yabiberetse. Haleluya. Ngo kuko ibitaboneka vyayo nibyo bushobozi bwayo budashira n'ubumana bwayo bibonwa neza uhereye ku kuremwa kw'isi, bimenyekanishwa n'ivyo yaremye kugira ngo ntibagire ico bireguza. Haleluya. Umva ivy'Imana yaremye n'amategeko yashinze. Haleluya. Ibyo naho butabibona, haleluya, ntibivuga ko bitariho, ntibivuga ko bitariho. Icyo Imana yavuze ukimenya utakimenya ntibica bikuraho ngo nuko utabizi. Haleluya, haleluya. Kandi erega ntibyahishijwe, birahari kugira ngo uvyige, ubisome, ubimenye, ubitahure. Amen. Ubimenye, ubitahure. Utagize umwete wo kubiserangura ngo ubimenye, ntuzoreka kubihanirwa. Amen. Ntuzoreka kubihanirwa. Rero nahawe ukugira inyota, ukugira ishaka ryo kumenya amabanga yayahishijwe. Haleluya, haleluya. Ngo kuko ngaha ku murongo wa 22 ngo biyise abanyabwenge ngo bacika ibipfu, ngo icubahiro c'Imana idapfa, baragikaba no gusenga ibishushanyo bisa n'umuntu apfa. Urumva icubahiro c'Imana ngo baragikaba. Haleluya, baragikaba. Je nigeze kuja mu Buhindi, nsanga n'ukuri hariho umudamu yubatse ibitaro vyitwa Amrita. Uyo mudamu niwe yavyubatse. Abantu baramwikubita imbere bose bakamuvenera, baramufukamira nk'Imana. Ahantu hose amafoto yiwe arahari, n'utubuji barashyizeho, bagenda bamwikubita imbere. Je nkibaza aba bantu bari mu buzimire buteye ubwoba. Haleluya. Ariko Imana ivuga ngo dufukamire umuremyi w'ijuru n'isi wenyine. Haleluya. Ariko uyu munsi abantu bikubita imbere y'ibishushanyo. Ibishushanyo Imana ivyankira unuka. Haleluya. Ivyankira unuka, bakikubita imbere y'igishushanyo ngo gisa n'umuntu kiremwe mu ishusho y'umuntu apfa. Kandi ariko Mana, ubu bupfu bwabaye kuva kera. Mwibuke n'abana ba Isirayeli bava muri Egypte, Mose aja ku musozi amarayo iminsi 40 n'amajoro 40 ariko araganira n'Imana. Hanyuma abantu ngo bararambirwa, baravuga ati Mose ibyo byose yarapfuye, none reka twironderere iyindi Imana itujana idushikane mu gihugu c'isezerano. Ngo babwira Aroni ngo nanyarutse. Hama aravuga ati nta kundi, zana inzahabu mwambaye muzane tukore igishushanyo. Imana ngo irababara. Umva ngo bakoraga baramenagura izo nzahabu, bazikoramo agashuri. Batangura kuvuga ngo ngiyi Imana yadukuye muri Egypte. Imana ngo yadukuye muri, bari bagira Imana yakoreye ibitangaza imbere yabo, ibitangaza 10. Ndetse banashitse ku kiyaga gitukuri, Imana irabajabutsa mu buryo bitangaje. Inkoni ya Mose ayitunga hejuru y'ikiyaga, barajabuka. Ariko inzahabu bambuye ku matwi no ku mazuru yabo no ku maboko, baravuga ngo niyo Mana ibikoze. Bibabaza umutima w'Imana. Yarabwiye Mose ngo ndagomba gufuta ubwoko, ndabukureho, ndaguhindure ubwoko bukomeye. Mose aravuga ati ntukore irikosa, ati kuko urikoze b'Abanyegypte bovuga ko wananiwe kubashikana. Ariko Imana, umva, Imana yacibagumiza mu bugaragu imyaka 40, ahantu bari kugenda iminsi 40, ngo kugira ngo ihonye abantu bose bari bakuze muri ico gihe, bose bahereze mu bugaragu. Abagabo bashitse i Kanani mu bantu bari bakuze n'abagabo 2, Yoshua na Kalebu, kubera batinya Imana, bubaha Imana. Ngomba kukubwira iki muntu w'Imana, gira gutinya Imana muri wewe, gira kubaha Imana muri wewe. Imana ntizohindura principe yayo. Ise umva ibyo yashinze nta n'ikintu na kimwe. N'ijambo ry'Imana rirabivuga ngo nta n'urunyugutu rumwe
ruzova ku ijambo Imana yivugiye. Hariho abariko barahindura Bibiliya, hariko bariko barahindura amategeko y'Imana, ariko umva Imana ibyo ntibiyikanga. Haleluya. Imana ntibiyikanga, ntibiyikanga. Nibahindura bahindukize, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo aravumwe umuntu azumva azokura urudome rumwe muri Imana ryahemutswe n'Uhoraho. Aravumwe. Haleluya. Rero nahawe nanje ukugenda uko ijambo ry'Imana rivuga. Haleluya. Ngo nico cyatumye Imana ibaheba ngo bakore ibiteye isoni, bumvire iby'imitima yabo yifuza, bonone imibiri yabo. Mwabyumvise? Ngo nico cyatumye Imana ibaheba. Haleluya. Ngo bonone. Uyu munsi bariko baronone imibiri yabo bangana gute? Uyu munsi bariko barihindura abakobwa ari abagabo bangana gute? Uyu munsi abihinduye abakobwa ari abahungu bangana gute? Imana yarabaretse, yarabaretse, yarabaretse. Kubera iki? Bariko bahindura, bariko bihindura uko Imana itabaremye. Haleluya. Abandi nabirabareka bajya mu buzimire, kuko Imana ivuga ku munsi ku munsi. N'uyu mwanya iriko iravuga. Haleluya. Haleluya. Ijambo ryose ry'Imana n'Imana ibiriko iravuga, kuko ngo nta na rimwe ijambo ryayo Imana yo kwemera ko rivugwa ngo birisubire inyuma ridakoze igikorwa Imana igomba ko rikora. Nahaweho kumva, nahawe gufata ingingo. Haleluya. Nahaweho gufata ingingo kugira ngo hindukire. Rero Imana yo mu ijuru ibampera umugisha. Uri Imana idukunda, uri Imana idukebura uko bukeye nuko bwije, uri Imana, uri umuvyeyi mwiza adatoranya ku butoni nk'abantu. Nyemerera wa Mana we abantu bose bazokumvira ijambo bahindukire, bave mu byo barimo bitaroranye, ariko bahindukire mu nzira nziza, kuko igihe kirihuta, igihe cyo guza ku mwami wacu kiri hagufi. Ariko abantu benshi barasinziriye, none ndasenze ngo imitima ya benshi ikangukire kurondera mu nyonga hawe no kugororoka. Mana yanje urakoze kubyumvise kandi kwemeye kubidukorera. Icubahiro n'ishimwe bibi byawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye kubyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.